Sixpence on the bar. Le viti go. But you konde Ibabuya Yesu. Tempo di mapinga njila ngati lobati Amanti pesa ndayalula Grace chinga mofati Mwa Yesu ndikuva kukoma Yesu yokati Chifana cha Yesu kale ndimoneka yongati Mwa Yesu ninejitsulo ngati princess Kala naye kuli hose chitseko di hinges Sunga ndifikile ndili malele ndi Jesus Monyolo na ndimanga Yesu anadula ndi scissors Opanda ino nasi ngati chakwamba zandi kwanda Opanda ino ngati wachifwamba zandi banda Kesangala samuka za tepo amakhala anda Mphavu zima mutela ufumu wake mumalanda Nde ndimazalisa ndipenga ngati geni Ngati mbali mozi yoti ndikuyamikeni Pasomwe mwandichitila sindikukwezekeni Ntima wanga muna wina yawe wopanda kapeni Nibanga nipeze mwa Yesu ndinopita Nilipise kukanyanga sambo ngati pita Ipakuya Yesu ndizomwe ndikuchita A Yesu ndi ine ndipepi musa ndigira Ngati Lazarasi chikondi chanu chakwela Kundikonda deile pa inu ndatela Ngati toko katimba pa inu ndatela Patengo wa moyo pondi pomwe ndagonjela Depo moyo wanga kufuna upange taki Chitetezo pa ine mangani ngati maki Amabwela ndini mpepyono nditi mahaki Cholinga chaka kufuna ndipange ataki Amabwela kutsitama ali ndichigwirilo Nane mwa Yesu ndimabwela ndikama gwirilo Kondo yopanda kasinja paipo sinjilo Kuye mumagomesa moyo wanga sinjilo Yesu ndili malele ndadusa pali mwezi Chikondi chatu si cha season mvula ndi mphezi Opanda ino sindinati ni nyimbo opanda vesi Palibe sobwelela mbuyo nafoela livesi No mpando za Yesu nzomwe ndikukhalira Bwenzi leni Yesu Kristu ndikudalira Muswaki ya Chikristu nane ndikuwalira Ndili ndi Yesu wasose depo ndikuwalira Chifana cha Grace uposa chinga Ndikudutsa moyela Yesu wachecha zopinga Ambuye ndinu misile mwandimangila linga Achocho ndi mwana ndi Yesu palibe woni chinga Nde mwa Yesu ndilihoza Friday ngati chumbe Ambuye asose depo sindingamukhumbe Mwa Yesu Kristu ndayeka palibanga ndisumbe Makaso bandi yanga yabisa palibanga ndikumbe Mungu yenera kunyala mtima mwangamu Autendege utande